A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx maaih qangx daaux nqaang daaih. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, se gorngv mbuo maaih noic diev, mbuo ziouc haih duqv zingh nyeic. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien, jiex daaih mbuo gorngv taux jaangh oc. Mbuo mienh nyei jaangh naaic ninh maaih wuov domh jaangh se hlo nyei wuov nqanx, aengx maaih nqanx benx jaangh dorn fai faix nyei wuov nqanx. Hnangv naaic mbuo nyei jaangh oix zuqc longx nyei henv nyei, mbuo cingx daaih haih henv. Se gorngv mbuo nyei jaangh huv fai gu'nyuoz maaih ga'naaiv la'hopv yiem jienv gu'nyuoz lauh jiex ndaangc nor, ninh haih zoux bun mbuo butv cuotv baengc daaih oc. Mv baac mbuo hnangv haaix nor zoux haih zoux bun mbuo nyei jaangh henv? Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc nyanc maaih maengc nyei ga'naaiv, se laih maeng laih miev. Mbuo gorngv laih maeng laih miev naaic se ninh haih hlo nyei ga'naaiv, ninh haih gox haih nyaux, ninh haih cuotv nyei ga'naaiv. Naaiv se maaih maengc. Mv maaih maengc nyei ga'naaiv se beiv hnangv ndau wuov maiv sienh nqaai lo haaix, janx zoux daaih nyei orv dongh wuov liouh jienv, ziemx jienv ga'naaiv namx, mbu'ziex hnyangx yaac daaih hnangv hnangv. Nyungc naaic se mv maaih maengc aqv, ga'naaiv daic wuov nyungc wuov. Daic mingh nyei ga'naaiv mbuo nyanc camv se haih zoux bun mbuo nyei jaangh waaic. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo oix mbuo jaangh henv, mbuo zuqc hoqc nziuc hnaangx muonc deix. Nziuc hnaangx muonc se longx nyei. Mbuo mienh naaic, nzengc-nzengc camv nyanc hnaangx siepv. Nyanc hnaangx donc naaic gengh haiz aqc duqv zoux, aqc duqv nyanc nyei orqc. Mv hiuv duqv ganh dauh se hnangv haaix nor, yie ganh nor faix nyei ziangh hoc naaic, domh mienh haaix zanc gorngv nyanc hnaangx za'gengh nyanc, mv dungx jiuv a'nziaauc, mv dungx gorngv waac. Nyanc hnaangx oix zuqc guon jienv gaengh, aav dangh janx-zaqc daaih haih pitv jaang nyei. Nyanc hnaangx nzunc baav mbuo fu'jueiv oc, mbuo oix baaux nzung a'nziaauc fai la'guaih lorz zouc fai lorz biaav daaih la'guaih nqaaux yienv nqaaux hnaangx dieh, ninh mbuo gorngv mv dungx zoux. Naaic se zoux daaih hnangv jangx benx njoux huaax mienh. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo oix gorngv deix waac, oix naaic deix hnyungv, ninh kungx gorngv heuc mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc mv duqv gorngv waac, gaanv jienv nyanc. Gaanv nyanc siepv nyei, bun ninh beuv siepv nyei. Aav dangh maaih zaqc baeng taux, aav dangh maaih hnyungv sic mienh tiux nzengc. Se gorngv mbuo nyanc hnaangx donc nor, mbuo zungv nyanc mv gaengh ziangx, mv gaengh beuv, mienh guangc jienv mbuo biaux nzengc mi'aqv. Mbuo yaac mv maaih qaqv, zunc mienh yaac mv zaaic. Liuz aac, nyei ong mbuo baan ninh mbuo aengx biaux jiex ninh mbuo nyei gong-caanv, dongh deic-bung faanv nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo gorngv, maaih deix mienh aac, gu'nguaaz hnyapv jienv waac lui-siaam, nanv jienv baeng jienv mv baac laaix biaux maengc nyei ziangh hoc zungv zuqc pitv guangc, pitv dangx mingh, zuov hnangv nor biaux. Weic naaiv nor yie se nyanc hnaangx siepv haic nyei mienh. Nyanc hnaangx naaic zueiz njiec, gu'kuotv mv gaengh jorm nyei nyanc beuv hnaangx mi'aqv. Mv zeiz gorngv nyanc zoqc nyanc camv nyei, jaa nyanc hnaangx siepv jaa nyanc camv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv, Nyanc hnaangx siepv se mv yaauc. Oix zuqc nyanc hnaangx donc se manc-manc nziux, nziux muonc deix. Nziux muonc deix naaiv zoux bun mbuo nyei jaang henv, weic zuqc waac lai-hnaangx ninh nziux muonc daaih ninh haih saamx bieqc taux mbuo nyei orv, saamx taux mbuo nyei norm-norm dorngx naaic ninh siepv. Mbuo yaac mv zuqc nyanc camv ninh ziouc beuv mi'aqv. Hnangv nor gorngv nziux hnaangx naaic yietc aax naaic, zoqc zoqc oix zuqc nziux 30 nzunc. Yie hnamv daaih mbuo mv maaih haaix dauh saauv jiex lorqc. Zinh ndaangc yie baac mv saauv. Ih zanc zuotc duqv daaih saauv, mv baac saauv mv ziangx, ziepc lengh nzunc hnangv, mbuo ziang naaic naqv mi'aqv. Liuz meih nyungc baav naaic mbuo dapv bieqc nzuih, nziux i buo nzunc liuz aeqv, mbuo aengx zorqv ganh nyungc ga'naaiv aengx dapv bieqc mingh aengx jaa jienv aengx nziux i buo nzunc liuz mbuo daaih naqv mi'aqv. Mv baac gengh zien mbuo gorngv nyanc hnaangx nziux muonc nyei donc deix yaac mv benx hnyungv gauh yaauc. Nyanc hnaangx oix zuqc 20 buon nyei dorngx, yietc donx hnaangx. Mbuo cingx daaih haih nyanc duqv ndortv ndoqv, yaac nyanc duqv beuv. Nyanc liuz haih tengx bun mbuo nyei sin zaangc henv orqc. Mv baac se gorngv mbuo nyanc siepv nor, hnangv deix nor, biaa buon zungv taux, mbuo zungv jaa i buo yienv hnaangx nyanc beuv mbuo daaih jiez sin mi'aqv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic nor mbuo hoqc nyanc hoqc nziux. Se gorngv mbuo mv nziux lauh deix nor, zoux bun mbuo nyei ga'sie, mbuo nyei jaang, fai dongh waac tengx mbuo morc ga'naaiv muonc wuov deix ga'naaiv, ninh zoux gong hniev jiex ndaangc. Se gorngv diex hnoi ninh haih zoux gong nor, mbuo kouv aqv. Ih zanc mbuo ziex dauh mienh mbuo se samx mangc maah. Nzunc baav mbuo nyanc hnaangx naaic, siepv jiex ndaangc yietv nyanc haiz naqv naaic haiz, haaix jangx cor jienv gutv jienv mbuo norm dorngx jaang-hoh njiec. Liuz maaih ziangh hoc mbuo naqv wuom-nzuih naqv njiec mingh yaac haaix jangx maaih nyungc ga'naaiv nor, yiem jienv nqaengx jienv ndor jaang nyei, naqv naqv mv njiec. Meih longc nzengc qaqv naqv liuz, aav dangh aengx haiz yiem jienv naaic nyei. Naaic se weic zuqc mbuo nyanc hnaangx mbuo nziux mv muonc orqc. Hnangv naaic nor mbuo seix mangc gaax, yiem mv donx jiez gorn seix hoqc nziux hnaangx muonc deix orqc. Naaiv yie ganh yaac oix zuqc zanc-zanc, haaix zanc yaac donv jienv yie ganh, haaix zanc yaac oix zuqc gorngv jienv yie ganh. Mv gorngv nor yie guenx mingh kungx nyanc siepv hnangv. Hnangv naaic nor, nyanc hnaangx nyei jauv yaac benx mbuo oix zuqc hoqc hiuv nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih caux jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O yaac Ziouv Tin-Hungh. ziex dauh ziex dauh mienh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ndau wuov maaih noic diev liuz nor mbuo ziouc haih duqv zingh nyeic. Haaix nyungc se benx mbuo maaih noic diev nyei zingh nyeic? Maaih ziex nyungc gong, maaih ziex nyungc jauv. Dongh wuov se gorngv mv zeiz laaix mbuo maaih noic nor, zuov baac mi'aqv. Hnangv mbuo mienh gorngv mbiec buoz-zaangv, za'gengh mv maaih aqv wuov nyungc. Mv baac ziex nyungc mbuo maaih se weic zuqc mbuo maaih noic diev jienv. Nzunc baav mbuo se hnamv mangc gaax, hnamv taux hnangv. Se gorngv nyungc baav dongh wuov mbuo hnamv taux zingh nyeic nyei jauv. Zingh nyeic mbuo kungx hnamv taux jiem nyaanh, hnamv taux zinh zoih, hnamv taux oix duqv nyaanh camv nyei yiem wuov nyaanh lamz, nyaanh camv nyei dapv jienv mbuo nyei nyaanh mbuoqc. Fai aeqv, bun mbuo zoux haaix nyungc aeqv, duqv yietc ndunh nyei daaih, naaiv mbuo funx gorngv benx zingh nyeic. Mv baac gengh zien aengx maaih zingh nyeic gauh camv naaic, dongh wuov mv zeiz benx zinh nyaanh. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo hnamv daaih gorngv, se gorngv mbuo mv duqv mv deix ga'naaiv se weic mbuo mv duqv zingh nyeic. Mv baac gengh zien se mv zeiz. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo maaiz janx nyei nzaangc, se gorngv maaiz duqv zuqc daaih, ninh mbuo funx gorngv naaic se benx zingh nyeic. Mv baac naaiv nyungc zingh nyeic mbuo duqv nyaanh daaih camv nyei yietc ndui. Mv baac mbuo hnamv daaih mbuo haih longc duqv 10 hnyangx. Mbuo longc douc, ninh daaih gunv zoux gunv zoqc jienv mingh, zitc jienv mingh. Yaac aengx maaih ziex nyungc dongh waac la'nyauv nyei sic cuotv daaih, yaac haih zoux bun mbuo oix zuqc zorqv mv deix zinh nyaanh dorh mingh longc. Hnangv naaic nor mbuo maaih noic nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo gorngv taux se zingh nyeic se benx mbuo laengz diev naaic se zoux bun mbuo maaih noic. Mbuo ganh laengz maaih noic naaiv se benx yietc norm zingh nyeic dongh mbuo mv hnamv taux nyei, mv baac naaiv se longx nyei. Hnangv naaic maaih deix mienh lomh nzoih zoux gong, dauh baav zoux douc kouv mv siau cuotv mi'aqv. Dauh baav diev jienv zoux, zoux taux lauh nyei, zoux taux la'betv a'hneiv, zoux taux duqv oix nziaauc doic camv nyei juangc jienv gong zoux. Maaih ziex dauh lomh nzoih doqc sou nyei mienh, doqc doqc taux ndaamv-jauv, ninh mbuo laengz guangc jienv sou mingh lorz gong zoux. Dauh baav jiez gorn mbuo lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix nyei nziaauc doic, ninh mbuo guangc jienv leiz-baaix, guangc jienv Ziouv, laengz mingh lorz ninh mbuo nyei mienh seix gauh yaauc. Dauh baav sieqv dorn doic fai houh saeng doic, dongh zinh ndaangc caux jienv mbuo lomh nzoih mingh hoqc Ziouv nyei jauv, mingh bieqc wuic, mingh caux jienv mbuo baaux nzung. Ih zanc ninh mbuo guangc jienv deix jauv, liuz mingh zoux ninh mbuo ganh ziex jeiv nyei, ei naaiv baamh mienh baamh gen buatc oix nyei jauv. Mv baac aengx maaih mienh laengz diev jienv doqc. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei noic. Hnangv naaic mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo maaih noic laanh ceix laanh, laanh laengz mbuoqc laanh, zoux bun mbuo buatc gorngv mbuo maaih noic nyei tengx mienh, zoux bun mienh yaac za'gengh maaih hnyouv maaih noic nyei tengx mbuo, zoux bun mbuo ziang naaic tengx jienv baav, tengx jienv beu jienv mbuo nyei hmuangv doic, mv bun mbuo nyei hmuangv doic faatv nzaanx nyei yiem. Naaiv mbuo zuqc a'hneiv yaac za'gengh laengz zingh dongh mbuo maaih naaiv nyungc noic. Maaih ziex nyungc gong mbuo jiez gorn aqc nyei, mv baac da'faanh mbuo laengz maaih noic aengx zoux diev jienv mingh, zoux jienv mingh, dieh hnoi mbuo buatc gorngv ninh mv zeiz yietc liuz aqc. Nyungc baav gong jiez gorn hec nyei, mv baac mingh taux ndaamv-jauv mbuo haih aqc duqv zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv laengz guangc jienv mingh, mbuo aengx zoux jienv mingh, taux nqa'haav laai mbuo ziouc duqv gong-zinh nyei jauv, duqv gong-mengh nyei jauv, zoux bun mbuo ziouc haih maaih njien-youh weic zuqc mbuo laengz diev taux daauh taux mueiz. Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv, oix zuqc diev taux daauh. Haaix dauh diev duqv taux setv mueiz, wuov dauh duqv njoux. Mv gunv mbuo doqc sou nyei jauv, mbuo zoux gong nyei jauv, mbuo dorh gu'nguaaz nyei jauv, mbuo i hmuangv nyei jauv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc benx ndo waac mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, Liuz dongh mbuo diev nyei jauv, Ziouv mv bun mbuo baeqc baeqc diev. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih noic? Weic zuqc ih jaax hnoi benx ndo waac nyungc-nyungc oix zuqc siepv nyei. Zinh ndaangc mbuo gorngv zoux haaix nyungc siepv nor, naaic se beiv hnangv mba'lingc nor, njapc mv njapc nyei. Ih jaax hnoi ninh mingh beiv ninh mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, yietv zatv ziouc cuotv daaih, yietv nuqv ziouc daaih taux, yietv mbuox ziouc daaih aqv, yietv heuc ziouc haiz aqv. Ih jaax nyei lungh ndiev se benx nyungc-nyungc oix zuqc siepv nyei lungh ndiev. Hnangv naaic Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix dauh maaih noic diev ndo waac zuqc seix hnyouv nyei jauv, wuov dauh za'gengh longc noic diev taux duqv daaih nor, taux nqa'haav laai ninh oix duqv ndo waac ningv, benx ziangh maengc nyei ningv, benx zingh nyeic bun ninh. Mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc ziex nyungc dongh mbuo maaih nyei cong-mengh, weic oix simv ndutv mv buangh zuqc kouv naanc, mv buangh zuqc haaix nyungc dongh waac aqc nyei jauv, fai mv buangh zuqc waac seix hnyouv nyei sic. Mv baac za'gengh zien mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc seix hnyouv nyei sic, kuonx naanc nyei jauv, haih zoux bun mbuo maaih noic diev. Se gorngv mbuo gorngv mbuo oix maaih noic, bun cing gorngv, yie oix maaih noic naaic, yie oix zuqc laengz diev dongh yie buangh nyei sic, buangh nyei mienh, haiz nyei waac, dongh deix yietc zungv naaic zoux bun nyei noic gunv zoux gunv hlo. Liuz mbuo diev nyei jauv fai mbuo nyei noic naaic benx yietc nyungc jaa-sic dongh waac Ging-Sou gorngv taux ninh za'gengh maaih qaqv haic. Liuz naaic nyungc eix leiz, ninh haih benx yietc nyungc dongh waac zoux bun mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei mienh haih maaih ndo waac longx haic nyei jauv, longx haic nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Liuz ih jaax hnoi mbuo gorngv taux maaih noic nyei jauv, maaih noic nyei mienh, naaiv benx yietc nyungc dongh waac ih zanc nyei mienh gunv zoux gunv mv maaih fai gunv zoux gunv zoqc. Maaih noic yaac gunv zoux gunv zoqc hnangv mbuo buatc taux gorngv maaih daamv fai daamv hlo nyei mienh, caux waac haih gunv duqv ganh nyei mienh, aengx caux waac mangc haaix nyungc oix zuqc mangc go, mangc taux tong nyei mienh. Weic zuqc ih jaax hnoi nyungc-nyungc oix zuqc siepv. Weic naaiv nor mbuo haaix nyungc mbuo yaac oix beqv siepv nyei. Yie ganh jangx taux yie faix nyei ziangh hoc, nzunc baav naaic mbuo beqv daaih, jai bieqc biauv naaic mbuo soiv soiv haeqv i ziex nzunc, zorqv se nzei biu mingh zoi i ziex nzunc, aav dangh yaac aengx kokv kokv dorh jienv dorn bieqc biauv daaih biaaih douz nzauc. Zinh ndaangc naaic mbuo nyei mienh nyei biauv naaic daaih gomv nqaanh weih daatv oc, mbuo daaih gomv ndau waac ndau hnangv, mbuo mv hnangv ih jaax hnoi nor maaih janx nyei ga'naaiv tengx mbuo zoux. Haeqv dangh i buo nzunc, zoi haeqv i buo nzunc, jiex nyeiz naaic yaac mv gamh nziex haaix nyungc. Dorh jienv dorn bieqc biauv daaih biuqv biuqv nyei buangv nzengc ndau, ndau waac zouv lai-hnaangx dorngx, caeng dangx ndiev, fai douz nzauc gorn. Yie naaic yie qiex jiez daaih yie buatc haaix nyungc yie nzauc haaix nyungc zoi aqv. Oix zoi dangh haeqv dangh ninh mbuo bun nongx mv daaih. Mv baac se gorngv mbuo biauv naaic tong mingh fai la'kuqv mingh mv duqv guon biauv-nqaang wuov dauh gaengh, jai daaih kungx ga'naaic daaih hnangv. Maaih deix gan su bung bieqc, maaih deix nzunx ga'naaic, mbuo nyei gaengh maaih norm baav dorngx ninh latv daaih huv daaih ninh mbuo ga'naaic bieqc. Fai ndau waac gan hnangv norm dorngx daaih ninh daaih maaih dorngx haih beqv duqv bieqc nyei. Qiex jiez nor nzauc ga'naaiv zoi. Jangx zuqc maaih nzunc nor yie nzauc haaix nyungc zoi yie zungv mv jangx aqv. La'faanh tiux nyei nzauc norm ga'naaiv mangc ziangx norm jiex nyeiz zoi. Mv baac mingh zuqc ninh nyei dorn, ninh nyei dorn yaac hlo deix oc. Ga'hlen naaiv buoz-juonh aqv. Za'gengh buatc king ndor mingh ndingh ndingv nyei buatc. Uv, naaic za'gengh mangc longc fai hnangv daaih nor zoux. Gaav laaic gorngv ninh mangc longc hnangv ndau waac jiex dorn butv baengc nor, mbuo buatc domh mienh maaih deix dorh daaih buov, dorh waac douz-taanx daaih diemv ninh nyei dueiv fai ninh nyei nqorngv baengh fai buov ninh nyei ndaatv. Liuz nor ninh mbuo dorh mingh an jienv ndau liuz zorqv korqv fai zorqv tongv fai domh bunh orqc, mbuo nqopv jienv qaqv nqaaux bong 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 deix. Nqaaux dangh aqv ninh ziouc nzang daaih jiez sin daaih henv nyei aengx tiux mi'aqv wuov. Yie gaav laaic hnangv nor nor, lorz ga'naaiv daaih nqopv jienv nqaaux loh, ziouc hitv nyei nqaaux yaac mv haih dongz, koi mangc yaac buatc gunv zoux gunv yiepv jienv mingh. Zoux mingh zoux daaih za'gengh buatc jai daic mi'aqv. Norm baav za'gengh zengv faix nor, nyopv zoi ndiev lomh mbiorqc mi'aqv, domh mienh daaih mv hiuv. Mbuo daaih bingx jienv zoux, naaic se mbuo fu'jueiv za'gengh mv maaih noic, noic nzengc aqv nor maah, haeqv gau jai kouv daaih. Norm baav naaiv za'gengh hlo nyei nor, nyei gux buatc aqv, bangc siang nor nyei gux corc gaanv deix taqv mbom daaih hiaangv, daaih ziqv nyanc duqv nyei. Haaix nyungc yaac oix siepv nyei, oix yietv haeqv ziouc bun ninh yietv cuotv. Maaih deix naaic mingh wuonx jai oc, loz-hnoi fu'jueiv naaic daaih yiem hmuangx dien nor, domh mienh gorngv, heuc mbuo wuonx jai, uix dungz, puotv ndau, zouv hnaangx. Laengz haih zouv mv benx haaix nyungc, zouv hnaangx ziangx ziqv jienv aav dangh lai ninh mbuo ganh zoux. Mbuo fu'jueiv daaih haiz zoux haaix nyungc oix zuqc gaanv jienv zoux bun ninh ziangx siepv nyei. Zoux haaix nyungc ga'naaiv, oix mingh tiux aqv, oix mingh saaux ndau laangz nziaauc nor, mbuo maiv noic nor, za'naaic zoux haaix nyungc yaac zuqc gaanv jienv siepv siepv nyei zoux ziangx mingh, mbuo ziouc duqv tiux aqv wuov nyungc wuov. Taux ziangh hoc wuonx jai yaac horngh jai mv bieqc zeiz nor, mbuo qiex jiez daaih nor caa tiux caa zorqv daaih nanv jienv jai nyei jaang naaic yietv zotv bieqc hnangv naaic zotv. Maaih deix wuov jai zeiz naaic ninh nyei gaengh faix oc, mbuo qaqv hnangv naaic zotv bieqc zaax bieqc naaic ninh wuotv zuqc haic. Maaih deix yaac haih zoux bun jai daic nyei. Hnangv naaic mbuo nyei noic naaic ziex nzunc za'gengh mv maaih liuz mbuo la'guaih zoux, zoux daaih yaac za'gengh mv zeiz. Naaiv se mv horpc zuqc zuotc nyungc nyei jauv oc. Gorngv taux mbuo mv maaih noic nyei jauv. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei, mbuo oix maaih mengh dauh, oix maaih mengh hoc, oix bun nduqc dangh hnangv bun mienh hiuv duqv mbuo, duqv buatc mbuo, mbuo ziouc longc nzengc qaqv zoux. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix lorz zinh lorz nyaanh, mbuo oix liemh zeih lorz, liemh zeih duqv daaih ziangh ndui nyei, liemh zeih butv zoih. Nzunc baav mbuo oix hlo gau, oix bun ninh ih muonz bueix bueix taux njang ndorm lungh njang, mbuo ziouc hlo benx domh mienh mi'aqv. Fu'jueiv zanc mbuo hnangv nor hnamv jiex nyei fai? Nzunc baav oix hlo gau, haaix zanc yaac jiez sin daaih mangc mbuo ganh. Naaiv haih buoz zaux yaac faix nyei, haiz mangc hnangv ndortv yaac mv hnangv domh mienh. Naaic gaax nyei gux, mbuo mienh naaic hnangv deix nor hlo, hnangv deix nor mangc duqv hiuv, hnangv deix nor haaix zanc cingx daaih hlo. Maaih deix mienh gox mienh aqv nyei gux nor deix gorngv ninh manc-manc hlo mbuo mangc mv hiuv lorqc, mv baac ninh hlo jienv mingh nyei. Dauh baav naaic gorngv, 7 hnoi hlo ndongc ndau wuov 1 kuv sim faix nyei naaic, hlo duqv ndongc naaic hnangv. O, haiz naaic noic mv duqv nyei. Mv baac maaih deix mienh za'gengh hlo nyei jauv mv zeiz gorngv sin zaangc hlo. Mbuo oix mbuo zoux nyei gong naaic gunv liemh zeih hlo daaih wuov nyungc wuov, ih hnoi njiec buonv, njang hnoi ziouc za'gengh cuotv mengh aqv wuov nyungc. Fai mbuo yietv buangh zuqc haaix nyungc sic benx la'nyauv nyei sic, mbuo ziouc oix liemh zeih wuov norm hoc zoux taux sung mingh, bun mbuo buangh nyei jauv ziouc mv maaih haaix nyungc aengx hoic zuqc mbuo. Maaih deix mbuo yietv dorng liuz jaa fai yietv maaih liuz mbuo ganh nyei jaa, oix mbuo nyei i hmuangv fai mbuo oix mbuo nyei hmuangv doic maaih njien-youh nor, liemh zeih ziouc maaih njien-youh aqv. Mv zuqc buangh haaix nyungc, mv zuqc hoqc hiuv haaix nyungc, mv zuqc haiz haaix nyungc. Liuz maaih deix mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, mbuo yaac oix bun mbuo nyei lingh wuonh liemh zeih hlo, zungv mv zuqc hoqc haaix nyungc aqv, ziouc hlo daaih aqv. Ziex nyungc sic mbuo oix bun liemh zeih hnamv ziouc liemh zeih duqv, liemh zeih gorngv, liemh zeih taux, naaiv za'gengh aqc duqv nyei. Se gorngv mbuo haiz lauh dangh, lauh diqv dien, mbuo ziouc mv maaih noic, mbuo ziouc oix guangc jienv, oix bungx guangc, oix tuix bouc, oix hnyouv namx, mv oix zoux mingh douc aqv. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo hnyangx-jeiv za'gengh se mv gaengh hlang nyei mienh nor, mbuo kungx hnamv gorngv oix zuqc siepv nyei, gorngv haaix nyungc liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih taux aqv, mv zuqc zuov. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo zoux jienv nyungc nyei hnamv daaih gorngv, bun ninh mv dungx ndongc naaic lauh ziouc gaanv taux aqv. Ziex dauh mienh laengz guangc jienv mbuo nyei gong, guangc jienv mbuo hoqc zoux nzaangc nyei jauv, guangc jienv mbuo nyei pong-youv doic, mbuo nyei muoz-doic. Dauh baav guangc jienv lingh wuonh nyei jauv, mv oix hoqc aqv. Ging-Sou yaac mv oix hoqc aqv, leiz-baaix yaac mv oix zoux, wuic yaac mv oix mingh, yaac mv oix buangh mienh camv aqv. Zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx hoqc nyei jauv naaic kungx hnamv taux oix zuqc siepv nyei hnangv, mv jangx taux gorngv mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh deix, oix zuqc longc deix noic. Mbuo nyei maengc hnoi-hnoi buangh nyei jauv za'gengh maaih ziex nyungc haih haeqv zuqc mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc maaih noic nyei jauv tengx jienv mbuo. Hnangv naaic maaih noic nyei jauv haih daaih nzie yaac tengx jienv ndo wuov mbuo nyei daamv, zoux bun mbuo maaih gaamv zoux nyei jauv, mbuo nyei daamv haih hlo duqv horpc. Ziex nzunc mbuo nyei daamv haih za'gengh zoux duqv cuotv daaih se weic zuqc mbuo maaih noic tengx jienv. Ninh mv zeiz haih tengx bun meih zoux haaix nyungc yaac zeiz haih zoux duqv taux dorngx, zoux duqv taux lamz, fai zoux duqv setv mueiz, dorng dauh dorng mueiz. Ninh yaac haih tengx bun mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, yaac haih tengx bun mbuo haih zanv duqv mbuo ganh, dongh waac mv gaengh taux nyei mbuo mv haih beqv. Mv gunv haaix nyungc mbuo jaa-ndaangc dingc ziangx, mv baac mbuo maaih noic zuov duqv taux ziangh hoc. Maaih noic nyei jauv, zoux mbuo mangc nyei jauv, haih zuov duqv taux zien sic cuotv daaih. Se gorngv mbuo mv maaih noic nor, mbuo hnamv nyei jauv naaic haaix jangx fu'jueiv jiuv a'nziaauc nor, la'guaih haaix jangx la'guaih mbeix norm mbeix, liuz zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo maaih noic nyei jauv, se aengx gauh yaauc jiex mbuo duqv baeqc nyaanh daaih ziangh ndui nyei. Hnangv naaic maaih noic nyei jauv mbuo zuqc hoqc jienv mingh, weic bun mbuo mv namx yaac mv tuix bouh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo buatc gorngv, se gorngv mbuo maaih noic, ziex nyungc mbuo zungv haih zoux duqv ziangx, mbuo zungv haih mingh duqv taux dorngx, mbuo zungv haih zoux nyungc-nyungc setv mingh. Tov Ziouv ganh bun qaqv mbuo yietc zungv oc, bun mbuo yiem duqv, bun mbuo diev duqv, yaac bun mbuo haih yietc kang diev jiex yietc kang duqv nyei wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.